E le tagofi e tipi uma lau faamatalaga ma share uma e ave e faafofoga ai le Afioga i le Palemia. Ae tagofi outou mai na o se vaega foi lele pei e foliga mai ua toe faasaga e ioe. Ua tipi mai leaga faaaoga e maiga toe faaaoga foi e Tuilaepa toe faaaoga e Limogi. Ua faaaoga lau lau video. Ioe. Ui ka i lelei vaega. Ioe, ua ou fiafia au faaaoga. Ei. Tusa la ua le maua le context o le mea, a ua tipi mai lava na o le tamai mea foi lele lea e talanoa mai ai ia Mosese, a. Lena tonu lava, le ala lena. O se vaega nei o le saunoaga a le Afioga i le Archiepiscopo i le lauga. O nai ata malie foi o faaemo a le Afioga i le Archiepiscopo, Father Mosese. Ia i se vaega na afea i lana saunoaga, i le malie o le eseesega. Ia, o faaaogaina foi e tagata foi ia e taumafai e faaleagaina, ia e le ave atoa saunoaga a si Patele po o Taitai, ae tagofi tipitipi mai na o mea foi ia e talafeagai ma mea la e mananao e faa... Ia, se toe vaega otooto lea e share atu i luga tatou toe talie ai, ia i nai motugaafa a le Afioga i le Archiepiscopo ia Mosese Vitolio. Foi le isi tagata e omai ta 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 tautala sese ai le mea. E talu ona faaalu le mea atoa e alu cut mai si tamai mea faapea. A faaleaga lea o ta ita. Ae vaai la la ua ou mai sau la po ua ou paee e soga faiga o au e soga faiga o ta ita le social media. O aso ia o ou laitiiti. A savali ifo se patele o le matou ekalesia, ta te ifoifo faapea. A lea ua ou epikopo, leai ma se isi o ifoifo. Leai ma se pogaua o ifo mai ia au. Tulou lou gutu ma le afi pe ua se. Ae na latalatu lava mai, pue se kaata, fai ta selfie. Psh. Ai vai le faaaloalo o tupulaga nei. Au foi le isi tagata. Ia tau. E sao lelei lava le saunoaga a le Archiepiscopo. Ah. E manaia la pe a fai e le tagata e iloa fai. Ae a fai e le isi tagata, o le matua leaga lava. O le leo ma le auala e momoli ai, e i ai le eseesega. O le manaia o fika a le Archiepiscopo e pigi ae a ae vaai atu la e maua uma ai lava taitai o le tatou atunuu. Ae e le sese le saunoaga a Father Mosese po o le afioga i le Archbishop. E le sese lana saunoaga aua leaga e manatua, tasi foi lea vaega, aua ou te fai atu, e tai faapea uma lava le mea foi lea e tagofi tipi mai ai. Lau tala ma le fautuaga lea na avatu e, ioe, e ave i le Malo. Le isi tonu lava, le ala lena na ou tago ai avatu na ou manao e avatu. E le tagofi e tipi uma lau faamatalaga ma share uma e ave e faafofoga ai le afioga i le Palemia. Ae tagofi outou mai na o se vaega foi lele pei e foliga mai ua toe faasaga e ioe. Ua tipi mai leaga faaaoga e maiga toe faaaoga foi e Tuilaepa toe faaaoga e Limogi. Ua faaaoga lau lau video. Ioe. Ui ka i lelei vaega. Ioe, ua ou fiafia au faaaoga. Ei. Tusa la ua le maua le context o le mea, a ua tipi mai lava na o le tamai mea foi lele lea e talanoa mai ai ia Mosese, a. Lena tonu lava, le ala lena. Koe sau tasi lava Mosese, one more time. A, ia la koe, ua lava le Archiepiscopo na ke koe fa, na ke koe tago e momoli atu. E ua vai foi le musuia le leaga. A o le lotu lea, o le lotu lea faatoa fai i Kalatua ananafi, Aso Sa. Ae ou te iloa ua lagona e le, e le Archiepiscopo le agaga o le Atua. Leaga o le mea lea lea e fai e le au, e le au ola faiaiga ia ma le au, ma le au ola toilalo ia. O le, o le suesue, aua foi leaga na pau lava ia o le polokalame lea i Ataua. Leaga e nifo tulimanu mai le ta polokalame. Leaga o le polokalame lea, ua talitonuina e tagata, ua faamaonia ai le lē toe faatuatuaina o oe Tuilaepa, le toe faatuatuaina ma oe lea Limogi, ia ma outou uma lava ia tou te, tou te laatou toe feoti i le tou fia toe oo i totonu o le taitaiga o le atunuu. Ae faafetai, e talitonuina e le atunuu ia ma tala e fai atu, faatasi ai ma nai nisi o tatou o lo o tutū i le mau o le faailoa o outou ma mea piopio ma le tele o outou mea era. A lea la ua musuia ai le agaga o le, a, le taitai o le sauniga, ae aua e pa tonu ae a, ia ae leaga la e le i saofai ai le au, a, E le i saofai. Ia, o la e makamaka mai, e le mafai ona misi, e le mafai ona misi, a. Ia se koe saukasi a, koe saukasi a le saunoaga a Pakele. Play it one more time faamolemole, Carl. Foi le isi tagata e omai ka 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 tau kala sese ai le mea. E talu ona faaalu le mea atoa e alu cut mai si tamai mea faapea. Faaleaga lea o ta ita. Ae vaai la la ua ou mai sau la po ua ou paee e soga faiga o au e soga faiga o ta ita le social media. O aso ia o ou laitiiti. A savali ifo se patele o le matou ekalesia, ta te ifoifo faapea. A lea ua ou epikopo, leai ma se isi o ifoifo. Leai ma se poga ua o ifo mai ia. Tulou lou gutu ma le afi pe ua se. Ae na latalatu lava mai, pue se taata, fai ta selfie. Psst. Ae vai le faaaloalo o tupulaga nei. Sao lelei. Vaai la i le ituaiga mea lea. Na tonu lava, ia o le kaliga, le kaliga mo oe outou na Tuilaepa ma outou lea, e oo foi lava mai, oi sau foi foi ma maiga ia. Ia foi ngai la kusikusiga. Ae tasi la lea o tusitala lea na ou fesili atu i Samoa e le i vaaia faatasi. Leai ma se isi o latou Leai ma se isi po o fea o lalafi ane solo ai ua le o e tusitusi mai. E na tonu lava. Sao lelei le saunoaga a Archbishop. A tou fia mananao, tagofi e faalogologo uma le faasoa. Aua tou te tagofi oko mai. A tou fia feinu i le mata o le vai, asu mai i le mata o le vai, ae aua tou te omai i le mulivai. Aua e pau lena o le mea lea tou te, mea lea tou te i ai. Na o le tou tagofi, na o le tou fia faalogo lava i sina matala la e tau ave le, a, le, Aua ne i galo, na pau nei o media, let me say this Leiataua ae se i, se i e faamanino foi. Ke iloa le faafetaiga i le Atua i le Palemia lea ua i ai i le taimi lenei. Le ala foi lea lea ala ai na e saoloto le matou talanoa. Faafofoga lelei mai lava lau Susuga Tuilaepa. O lea faatoa toe maua le freedom of speech. Lea faatoa toe foi ia Samoa. Lea foi la a taumafai le susuga i le Palemia e toe togi i fafo ma aveese au Tulafono faavalevalea, aua o oe ona Tulafono faavalevalea i lou ita valea fua ia King Faipopo, lea ua mafua ai na palafu, tulou, mamafu faasoloatoa le Tulafono lea i le media. Ioe. A foi lea ua e toe tofo ai i au mea na fai. Confuse atu ai Faamasino, confuse atu ai ma isi loi. Na, lea ua matuai faaletonu atoa o oe. Ae toe faafoi, toe fai atu lau tala, faafetai i le Afioga i le Palemia lea e i ai. O le Palemia e mafai ona matou faasoa, e mafai ona matou tuualalo, e mafai ona matou fautua, e aunoa ma se nofo kavelo matou i le Tulafono. Ia, leaga e ese le mea e tau o lou ola taufaaleaga, ese le mea e tau o le ave o le tuualalo i le faigamalo o le aso ua tulai mai. Ioe. O le fautuaga, toe faafofoga mai lava Tuilaepa, o le fautuaga lea na ou ave agai i le Malo, leaga o le, o le ma polokalame, o le fautuaga, po o le a le mea ua saga tuufau ai lau tama lea. So o le tuualalo, e silasila ane, e faia ni Tulafono e tatau ona pola puipui ai le tuufau faapea, toeitiiti lava ta fai atu ma se tala e le se tagata, e te soona tuufau faapenei lenei ituaiga tagata faapea, aua o tua patatua, e iu ina fasi ai e se isi. Tusa o le tuualalo lena lea e fai atu. Manatua Leiataua na pau ia te au i le polokalame lena. Na ave le matusi ma le susuga a Leiataua Savea, a o pale mai ia le susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau i le Fofoga Fetalai. Manatua le mea lava lea a Limogi lea e sau, lea na fai ai ma ana upu agai ia Vui. Manatua foi lana saunoaga na fai ia Vui. Fai mai, o ituaiga toeaiina na na o tulou lava le uso matua ia Vui ona o le tau faa... Fai mai, o ituaiga toeaiina na, ituaiga tagata le i Vui, na ona mafetau ia tago uu i luga ae toto i lalo le ulu, tulou, toto i lalo le ulu i le palapala. O i la, na afua ai na matou lagonaina, se ua too much tala a lea ituaiga faipule. Ua leaga tala e sau e luai mai i le gutu o lea ituaiga faipule. O i na ala ai na tapena loa e Savea le tusi, ma ou saini ai ma matou uma ta, ave loa i le Fofoga Fetalai. La e molimau ia Papalii lea Oloipola, Taeu ma Sepau. Na tali mai. Na tali mai se imeli tusitusia. Ke iloa foi lea na faalauiloa atu solo i Savea. Na tali mai, faafetai, faafetai mai le imeli ma ioeina mai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae pau lava o lea Leiataua. Fai mai lana saunoaga, o le a silasila i ai le Maota Fono, leaga so far, e leai se Tulafono foi lele tumau o le Maota e puipuia ai la mea ia lea e omai le aualii ia fai fafo. Tusa na o vaega la e pola puipui ai totonu. Pe a fai ni latou faalelega ia i totonu o le Maota. A o le omai la i fafo, E leai se pa puipui. E leai se pa puipui. O i lea na mafua na ave ai loa na ou toe faamanatu i le ta polokalame, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a, e leai ea se vaega e toe faia e toe teuteu ai lenei mea. Aisea? Ona e taala, taala, taala mea ia lea, te ua fasi e se isi i luga i se mea e fealualuai ai. So, o ula ma laei, e pola puipui ai ia, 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 ia latou. Vaai la i le tele, e loloto le faasoa, ma o le auga lea o le faasoa, ae o tipi ae le mea lea ta te fai atu ai, na te i lea ua fai mai, ia lale lalo ua toe faasagasaga. Let me make the air clear. Faafetai i le Palemia, leaga so o se atunuu e tatau ona i ai se Palemia faapea, e mafai ona avatu i ai so tatou leo. Mo le silafia e le atunuu, leaga o lea o le a eueu ese le mataupu lea, e tatau lava ona fai se fua ma tatou leipoiga Tuilaepa, o le Palemia muamua ua nofo loka se tagata e tusa o lona saolotoga e tautala ai. E sao lau tala? O le leipo lea e tatau ona tatou leipoiga ai le toeaina lea. O ia le uluai Palemia ua nofo faafalepuipui le tagata e tau fai atu se tala i ana ia. Ae vaai la tatou i ai. Ua na faia se Tulafono e puipui ai se feau ne faia se tala ia ia po o le faigamalo o lena taimi. Lena tonu. O le a la le mea la e tau fia osooso mai ai? Ma e tau fai mai i le a ma le a. O oe, you should be ashamed of yourself, leaga o oe le uluai Samoa taitai. Na e toe solia le faavae o le pati la e te taitaia. O mea nei, e fai si loloto. Lea la la a matagofi e koe au Tuilaepa. O le isi vaega lea na aveese ai e le Atua le mamalu faataitaiga ma oe le pati lea. Le ia taua. Leaga o le pati e te le i amata, o le pati na amata e isi toeaiina, tulou, ma latou faaigoaina e puipuia aiatatau a tagata. O oe le tagata muamua na ofi loa i totonu ma e uu maua le ua o le pati, e amata loa na e talepea vaega o la e tumau ai le pati i ona faavae. E sao lau tala lea. Tusa o i na amata ai na alu ese le Atua ma oe, o i na amata ai na le toe faatuatuaina e le atunuu oe. Ou te le i mafaufau tele lava ou te, ou te, ou te vagea loloto. Ae leaga afai o lena e te, oi, leai, lea la o le a tatou alu i le pito lena tou te tau aumaia. O mea ia na e talepea o le faavae o le HRPP, ua le toe malu ni aiatatau a ni tagata i lau taitaiga. Na gata lava mai ia Vaaikolone, faasolo mai ai le toatoalii ia Tofilau Eti Alesana. Pau lava na o le taimi na matou iloa ai, na malu ni a matou aiatatau i ni taitai e tau o taitai o le HRPP. Na e uua loa le ua o le palota, oi o le, o le, o le, o le pati, e uua ma le ua o Samoa. Amata loa ona malepelepe ma masofasofa matou aiatatau. O le tagata e tau fai atu sina tala, e se ia le aa. Ua fia ni tagata ua e tatulia, ua fia ni CEO ma ni faauluuluga, ua fia ni pule o ni faletupe ua e taseia palaka, ua fia ni faauluuluga o soifua maloloina ua e tutulia, ua fia ni faauluulu ni komesina o leoleo ua e faasagasaga i ai. Na tutupu ni nei mea i le taimi o Vaai Koloni. Na tutupu ni nei mea i le taimi o Tofilau Eti Alesana. Leai se mea. Na o oe. E na o oe. O i na alu ese ai le Atua ma oe. O i na alu ese ai. Leaga e faavae i le Atua Samoa. So mau ke talitonu, so o se taitai a e, pe le aoga, pe sikolasipi, e faamamaluina e le Atua ona e faavae ai le Malo o Samoa. Na o oe lava le tagata na sau, Sosofa uma mea ia. Aisea? Fea le aiatatau a Malele Paulo? Ha? O fea le aiatatau a lea tulou lea lea uso? O oe le, le uluai Palemia ua e, faa, ua e lotaga le tagata i le tautala atu ia te oe. A o le a le aoga o outou e lalau atu i ai le lei ma leaga? E sao lea tou? O outou e lalau i ai le lei ma leaga. O outou ni lega. O oe se tupu e faasaga ona fai atu, a o le a le aoga na e fia lifo e te fia Palemia pe afai you cannot take. Na, e tele lava mea e tau tilotilo i ai, aiatatau a Laaulialemalietoa i le taimi lenei, le aiatatau lea na fai i totonu o le Palemene na fai ia Fiame, a e le, a e le auai i mea e fai atu ai, faamavae. Le aiatatau lea na ala ai ona alu ese ia kia ia ia foi nei ia Tali Tali Alii mai Seu. Tai o Alii Tai o Alii Seu. O le mea lava e tasi lea na alu ese ai Tuialeo. Alu ese Tuia. Yeah, same thing. Alu ese Ale. Ua ave ese ia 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 Alu ese ia ia Mou. How many people ave ese, ave ese ia kau. Ah. A le a le uiga? A le e la e kau osooso nei ke kau suesue lagu oe toeaina. O oe you're the best and the hypocrite. Yes. O oe le Palemia hypocrite le i ai nei. Le ala lena na ala ai ona aveesea e le Atua, aveese a, ke iloa le mea pito sili ona leaga, o le mea foi lea e pikefu ai. O le mea pito sili, e lelei lava le aveesea, le alu ese na o le tofi. Ae a alu ese ai loa le Atua, e oo ai i le saofai mai, ua le mamalu. E oo ai i le nofonofo mai, a, ua matua nafiga. Ke iloa, mea na e tatau ona pikefu ai taitai. E lelei lava le alu ese alu ese na o le tofiga, ave i le isi tagata, ae te seei lava e faamamaluina. A o le taimi e alu ese ai le agaga o le Atua ma oe, ha ha ha, sa o si ou tausoga nai laulii, ha ha ha, ha ha. E le e le foi ngā o sile a Fuimaono nei ke li vaai whaakasi a Tuilaepa po o se isi o le pāti o i Konga. Ua logo ingo kalonga o ma ongi o ongo se si o. Ave ese foi la ma le akau o nisi o faipule, o la e fia auai i mea ia e fai, aua le o ona o le ona o le latou faavae foi lea fai mai e tauaga e kasi loa le pati aua loa toe aua toe tee se isi a. Ae o le mea foi lea e faanoanoa ai, o le o le na ala ona ou fia tilotilo, o le o le o le faiga lenei o le fiafiaga o le o le o le fua lea e fai nei, o mea a le Malo. O latou o tagata o le Malo. A, e le ni mea faapati, e le o ni mea faapalemene, a ua avatu le invitation, auai. Ae vaai foi lea ua leai ma se isi, leai ma se isi o auai. E oo foi ia Fiame latou ia, ou te le o vaai atu foi i ai. A o mea nei e tatau ona ona vaai atu le atunuu ua omai faatasi. Sao lelei. A lea ua omai faatasi, tulou, lea taua, lea la omai faatasi lava le atunuu ia. People. Ma supporters. Taatia ai pea lakou. Le moni a. Lau foi lea tuualalo i le toatele o nisi o outou HRPP supporters, lea e, e, e i ai le mea o le mafaufau lelei ma le fekala'i. Leai, outou te le fiafia mai pe a fai ni a matou tala i le tou toeaiina. Aua tou te vaavaai i le lauamanu, ae silasila i le faamuli o atu e pei o upu e fai i faiva o le gataifale. E leai se mea o le a tatau ai foi ona tatou vevesi. Ae afai tou te faatagaina sa matou tuualalo e ave i le tou toeaiina, ave i le tou ulupoo lea, o laua lea e faavevesi, e tou te fiafia i ai i le mea lea e omai fai. O tou vaavaai atu i le sau o le taufaaleaga a Pulotu, alu o le taufaaleaga a le isi toeaina lele Mataafa. A, o tou vaai atu lava o tali mai la le Laauli a le Malietoa, po o tali mai Agalosa, po o tali mai le Failautusi a le Pati, ma tali ma le mafaufau mai i ai. Yes, sometimes o la e afe ifo i ai, ae tali faatamalii lava. Ae a tatou o e tulituli aupu le upu lea, o ai le faavevesia le atunuu? E kou te, e kou te feika mai la ia maua ma Leiataua, a o ai e ave ai se tuualalo i i le tou toeaina? E le mafai ona tou toe tautatala tou te ola palaai. Yes. At least tautai ae, e i ai le fatu ma le loto. A oo ai ina ave le tuualalo, e malamalama le finagalo o le Afioga i le Alii Palemia. Aisea? Leaga o le tagata o la e i ai le agaga o le Atua e fekala'i. O le mafuaaga lea e tupu i le tou toeaina, Ua alu ese le agaga o le Atua. O le issue lena. Lea ua tau sao atu lava, vaai foi i ona foliga. Leai a taua, ou te le tau fai atu. O foliga o le pupula e matuai leai se tagata o toe i ai se faamamaluina. E nofonofo mai na o foliga o le faalii, foliga o le ita. O ita o le mea a tiapolo. Yes. Kosa le, of, the facial, foliga le appearance. Ua matua oki faasasao. A foi lea ou te fai atu, o le eseesega, afai kou te fia o i le Tusi Paia, la tatou o i le Tusi Paia, o le eseesega lea o le alu ese a le Atua mai ia Saulo ma le alu ese a le Atua mai ia Kavika. A? O le alu ese a le Atua mai ia Saulo lea i Ataua, kasi lava le le usitai e Saulo, alu ese. A lea e tagi Saulo iā Samuelu ma toe tau fai atu ai, faamolemole Sam, ua e tau te, a, e le o tusia mai le Tusi Paia, ou te iloa le mea na agaga ai, a, faamolemole se koe alaga atu i le Atua koe. E faliu Samuelu la alu ese, a, ae masae le pito o lona lap. Fai mai ma le tala a Samuelu iā Saulo, faapena uma le saelua ese e le Atua o le Malo ma oe. Vaai, uma. Tatou o la iā Kavika. Mulilua. Lifo ai le aleko le gao hosi taulaga i totonu o le malumalu o le Atua. E aai e faataga e aai mea ia. Ae gagafia ai o Kavika ua vaivai lana aukau, sau ai le aleko lea. E le tatau ona latou aia. Galu ese moku le agaga o le Atua. O i na fai mai le Tusi Paia, ou te aoai, ou te faatonu, e le ou te alofa i ai. Vaai. So le, e fai si maualuga o le level lea e mau te vaavaai atu ai, leai e le o se faamaualuga. E i ai le eseesega o le mea e tau o le loto toa ma le mea e tau o le faamaualuga. E i ai le eseesega o upu ia. O le toa, o le toa lea na ave e le tama lea o Kavika i le fasiga o Koliata. Not pride. E, e, se, e ese le faamaualuga, o le faamaualuga, Koliata lena. A o le toa, Kavika lena. O le toa, e pulea lona loto, ae faamoemoe i le Atua. O le faamaualuga, e malo vale, ae leai se agaga paia o le ah, o le ala le mea lea ua tulai mai si tatou toeaiina o Tuilaepa, tulou, ma Saulo, moni a, o le mea lea na alu ese, ua alu ese le agaga o le Atua, ua le toe lagona e ia. Vai foi ana saunoaga le le mulimuli nei a ina ua faiaina foi, pei o le palota ea Safata lea na, lea na toe fai, lea i lana saunoaga na fai mai ua taitai e le tiapolo. Ua tatou vaai tatou i ai. Ah, ua tatou vaai tatou i ai. O le alu ese la lena faamolemole tatou ia kou te, kou te mulimulitai ma kou ifoifo sa i patele. O aso ia i fealuai ai sa ifoifo ia. O kou ia ifoifo uma ia Tuilaepa, o kou le ifoifo ia Limogi. Ah, uso ua leai se eseesega o outou ma tagata foi e ifoifo i mea o mea o faatagata ua leai ni mafaufau. Ua alu ese ai le agaga paia. Mea na ua tupu. Vai foi le gagana a Limogi. Tatou vaai le gagana. Ah, ua faatautalagia. Ua malaiaina, ua faamalaiaina lea ituaiga gutu. So o se taimi lava e mavava ai o le afi. So o se taimi e mavava ai o le vaivela. O mea ia lea e luai mai le fofoga o lea ituaiga faipule. Toeitiiti nei tatou vaai ua fasa. O le isi, o le isi sitepu lena, toeitiiti tatou vaai, ua fasa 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 ai le auala. Faapea o la e fasa. Ia lea, tusa o le mea lea e i ai, o le fasa. Ioe. Ae toeitiiti tatou vaai, ua amo ma le ia lavalava. Tulaga la lena lea e a. Faatu ma e leai e oo e oo i le la mea lea o ifo nei fai mai ma lana tama faasalalau le. Na o le faaleagaga o le Malo e ui i le tumutumu atu o Samoa i fafo. Ua foi atu i le atunuu, ae sauga e feita tele i nei tupe ua tapena ai le fua. Ua tatou vaai tatou i ai. E feita e ave tupe i tagata. Ae po o fea ave ai tupe? Leaga ua masani i le ai tupe. Ua masani i le ola ai tupe. Ua le iloa po o fea e tuu i ai tupe. A lea ou te fai atu ai, so o se tagata ai tupe, e oo lava i se tau faaalu o sina vaega i se isi tagata, ua masani i le ola ai tupe. Mea la na lea alai na feita. Ae, ae lalafi mai tua, taugata le penisini. Leai a taua, vai mea ia e lalafi mai ai tua. Meaai. O le penisini ia matou i Niu Sila. O le mulimoa. A vai, e lalafi mai tua o mulimoa. E lalafi mai tua o penisini. Lalafi mai tua o tau o le soifuaga. Ua tatou vaai tatou i ai. A. O i lea e moni ai upu o le Tusi Paia, e omai i fulufulu o mamoe, a o loto o luko feai mea. Ioe. Kusa e o mai e afifi mai fulufulu mamoe, e whakangā pulupulu mai, e whakangā whainga i tangata, ia ua taugata le penisini. Ia, a gao ifo e vifo ngā mea e tau kuukuu i lalo le penisini. E vai tātou i ai. O le penisini, te i ou kalakala le vaega lea le i O le penisini, o le upu moni ia, e le taitai fea ia Samoa pe a tagofi le Malo e faapau le penisini. Aisea? E le tofu taavale uma tagata. Ea, e sao lau tala. E le taitai fea le fetagofi o le o se Malo, aemaise a tatou tau atiae i Samoa, aemaise vaega atoa o se paketi, tuutuu ai i lalo le tau o le suauu leaga o la e control mai lava e tagata e ona suauu. Ae e le taitai fetaui. Aisea? Leaga e ai outou ia le tai 10 taavale. A le Toe saunoa e penisini. E ai outou. Lona uiga e uku, o isi tou taavale na tutu la e tu le e. O le a o uma e uku mai i. Ae faafefea nai matou aiga i Savaii, tua e leai ni taavale. E ka uku ai ni solofanua i ngā mea tulou ua. A, e omai ma lakou solofanua ma lakou povi e omai e uku i mea ia. O le isi mea o lea e taugofie, e taugofie atu le penisini i Samoa i lo tatou ma isi atunuu. Ae matou foi e leai ni latou suauu. E tutusa uma lava tatou. Tatou te aumaia uma lava le suauu mai fafo e leai ni tatou suauu e faia. So e leai la se mea o le a tatou complain ai i le tau o le penisini leaga e leai se suauu o Samoa. E oo foi i Niu Sila e leai se suauu o Niu Sila. Anusa lenei penisini. A, agusa lenei penisini, osooso mai ma la le vaeseku ia i o i Ausetalia. A, osooso mai ai ma le la, na alu alu e faifeau, fail. Se i fai atu lava lau tala i le, i le, i le, i le ula lea. A o le tagata lea o lea ou te vaai atu lea e pei e fautuaina Tuilaepa. Ma le faitauga o lana paketi lea na tau fai sau. O ua leva ona ou aka le faitauga o le paketi a le Na aumai o tagata nei ia te au, sole, ailoga ka e aoga fai fua le mea e te le iloa fai ma e tago fua le mea e te le iloa fai. Tau faitau, tau faitau le paketi, a. Se i fai atu lava lau tala i le, a. Vaai tagata lea ua, lea ua fautuaina le toeaina. O tagata na o pauu mai le amio valea. A, na pauu ona o le amio valea. Le faifeau. Ua laga e taatia ia ana fautua se isi tagata e le i alu e faifeau. Ae tatou talanoa i le tagata na alu e osi taulaga, e fai taulaga i le Atua lona ola ma lona loto ma ona taimi. Ae alu atu, pau mai ai o, ona o le tamaitai. E feoloolo pe ana pau mai ua nofo fasi se isi. E maua mai. Ae le, ae e pau mai, e pau mai. Ia o le tamai kikiki. La foi e ovaova i o le tamai kikiki, la e ovaova i Ausetalia, la e tau fai pepa. Mea vaai le afeki o mea lea. A lea ua oso mai fai le polokalame, ma oso mai, o le tagata la le le fautuaina. Vaai, fautua e le isi pau, le isi pau. Leai ou te le i fai atu na pau koe le epa se, o le pau mai le paloka, pau. Tusa o lea ua, ua fautua e le tagata na pau mai le tamaitai, le tagata na pau, na pau mai le, i le Palemia. Ua vaai ai. Ah. Kusa ua, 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 ua fautua le pau, pau. Ia, vaai la i le fai, vaai la i le, ke iloa lau tala, e ese le fai mea faafeagai o le Atua. Ia lea la a fai atu. Oso mai Tuilaepa oso i le, i le ukaga. Fautua e le pau, le pau, ua pau ia lea ou te fai atu ai. Pau mai le kenge, fautuaina le pau mai le tofi Palemia. Oso mai Fonotoe, malaga loa ia, ae fautua e le fei o le, o lele la, la 20. Ae oso mai Fogokoi, oso mai malaga loia, ae oso mai fautua atu e le tagata lea la la 20 tausaga o aoga kau faapasi. Oso mai fautua le comedian. Ah. Se o se o se o ka se o matua fai mea ko i lalo i koe ngā. O ka se o ua faatauasoina mata o le malamalama. So, se, se, e ese le fai mea paleni o le Atua. O le faatoilaloina lea o le tagata e manatu ae a ia ua sili, e manatu ae a o ia e poto. A, a lea, leaga o le mafaufau a. Leiataua, o le mafuaaga, this is so prophetic, o le mafuaaga lea, e le i i ai lava se isi vaega o le tino o Koliata na lave ai le maa. O le muaulu. O le muaulu. Mea e fai ai. Ia, maai, e le i lave le joa, e le i pa ae aua tatou e tele ina maua le mea le joa, a, e le i pa i le maa, e le i pa, e le i pa le muliulu. Pa i. Lea na fai mai loa le toeaina, le lauga a le toeaina a le faifeau na o le Upolu. Fai mai, ona vilivili lava lea o le maa a Tavita, o ita alofa ai ia Koliata. Alu atu a, pa! Ona pa i le ulu ae musumusu atu le faletua. O luma i. Fai mai le faifeau, ona vetevete mai. O le mafuaaga na ala ai ona pa i le muaulu. Leaga o la e talanoa mai ia le Tusi Paia, a i ai se mea e muamua ona, fa, ona sui, be ye not conformed by the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. E vaai. Tago se isi o kakou lea i luga o le polokalame e sue mai le kakou mauga e le o mea uma foi ma ke taua atua. Fai sau galuega i ke tago e a. Leaga o afioga a le Atua, fai mai, a i ai se mea e tatau ona sui muamua le ia taua, a, be ye transformed by the renewing of, vai, e le o le heart, renewing of your mind. Mai, do not conform by the pattern of this world, but be transformed by the renewing of our mind. Na silafia lelei e le Atua, o le mind la ia Koliata, a, me, myself and I, I am untouchable. I am above everybody. O le mind la iai, e moomia lea transform. Ko ke silafia la le mea na transform mai le mafaufau o Koliata, o le maa. Wow! A fekau ia sui a fekau mo kapili. Romans 12, 1 to 2. Can we have that scripture on the screen when you're ready? Faamolemole lava. Romans 1 verses 2, I think. Yeah. Sorry, Roman 12. Roman 12. O le mafuaaga nga. O le mafuaaga nga pa ia le maa. Oh. Ah, ai nga le pa. Ai sea. Leaga o le mafaufau lava lea e fai mai a o ia e poko. O le mafaufau lava lea e fai mai, mai foi o le mea lea a le toeaina, kiga na pa ua le toe i ai se, ae fai mai lava e valea Laauli a le Malietoa. E o ia au lau mea, o le toeaina. O le ae sauga o lou valea, e valea e nanu, ae iloa lea e le toeaina. E le, e le soona tago lau tele lou valea leaga e iloa e le toeaina. Ioe, e iloa e le toeaina la e, a, e i ai le faamanuiaga a le Atua ia te au i le gagana ma le aganuu. Musu loa e lau general lou valea, ae, ae auga loa i le ganu. A lea ou te ganu atu, ko fai luga, is our scripture ready? A lea ou te fai atu, leaga o au ou te alu loa i mea tau faaleagaga, ou ganu loa. Ioe. Lea, ah, is this the one? This is, can we have it up on the screen? Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, But be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Amen. Ah. Ah. O lau tuualalo lea lea avatu iā outou ia toatolu. O le tuualalo lea ou te avatua iā oe le toeaina Tuilaepa, o le tuualalo iā oe lea Limoni, aemaise foi Fonotoe. O le mau lea, faitau le mau lea. Ioe. Aua tou te soona nonofo ai lava i le pattern of this world. Se o le pattern lena tou te i ai o le pattern faiaina. So ia tou o ese mai le pattern faiaina lena, ko i lalo. Transform by the renewing of the mind. Mai foi le ngor kenge le fa mai I use the Mandarin. Renewing of the Mandarin na, o le kauga nga le ka ue skenge ai Samoa. Nga. Renew the mind. E uma loa na renew lou mind. Nga e iloaga loa lea ma e see clear. Fa mai lo mara pese ka malo Jimmy Cliff. I can see clearly now. Nga nga uma, nga nga uma nga renew o le mind. Ai pese lo mara ka malo Jimmy Cliff foi le lea. I can see clearly now. The rain is gone. Out of the sun that deceived me. Doctor, yeah, yeah. Ah. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. Ua leva na e fia iloa le malamalama o le la, sunshine. Ua leva na kou fia maua le pupula matagofie o le la fou i o kou olaga mo kou mafaufau. Ae le mafai laga kou ke conform i le pattern na kou o mai ai.